karakoanta ri Puang Matinggita. Inakke minne ata kamase-masena Karaeng Allata'ala, umma' battu ri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasang tu baranina Mangkasara', bura'ne ca'bu tallua, bura'ne tanigandaya, bura'ne pasiama' tallasaka namatea, bura'ne pasolle'na Butta Mangkasara', talaeroka lestere' manna sijangkang. Tojeng, tojeng, tojeng akkana. Inai-naimo sallang, tamappattojengi tojenga, tamappinadeki adaka, kusalakai sirinna, kui sarappang lakkenna. Amminasama' ri dallekanta, ammolingka namajarre', nakupabattu pammontole pangngurangi ri Butta Mangkasara'. Sipatokkang ri entenganna Bokaraeng, ia sani sambayangji ripakaenteng. Antama'mi anne Karaeng, rahasiana Allata'ala, sikanca-kancang tu sallang ceraka ri Mangkasara', punna ta'rua nateai sitojenganna. Kicini'-cini' mamo sallang, jari tu mapandang keboka ri Goa, passappea ri Kaleso. Ia palanynya'-palanynya' todong, tojenga ri memanna, adaka ri biasana. Kumattunra nakupasang, nakupasang mole-mole, talambakoi, tangnga borikku, pappaenteng, siri' napacce. Manna lomang, manna loro, manna butta, manna batu, je'ne' tappalang, malengka leo-leo, sikalamangi, ajulu pacce, ajulu siri', kaboritta angngallai. Kupolong tallu sallang bokeku mattallang-tallang. Kupolong appa' salekku mappakkeng roma. Punna nia' tau napatinampangi pangngadakka ri Butta Goa, nakutunrung sallang ganna.